OK, sir. Beth ych chi'n mynd i gweld eisiau yn blwyddyn tarwyd ddeg glenni? O, dim byd o gwbl. OK. Os yw unrhyw atgoffion y byd ti'n blwyddyn tarwyd ddeg chi'n gallu cofio, chi'n eisiau rannu? Yr unig beth hoffwn i wedi yw bod dim gwaith yn agos i chi fes. Yr unig beth dwi'n cofio amdano chi yw bod chi'n eistedd dros nesaf neu dim byd, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. A os unrhyw neges chi eisiau rhoi'r disgyblion blwyddyn tarwyd ddeg? Chi wedi bod yn bleser bod yn eich cwmni am y 7 mlynedd diwethaf. Okay. Oes, mae'n rhywbeth sôn ar drws asa. Sŵn lan.